Hello girls, welcome to my life. Well, neli henlo Sotguru. Lasi nanglitum aphan kaita nangmanpiverpo lamthe apuru. Non malom ison alam do, Facebook along chethang phlup. Facebook along puchot ke kali, rong angbong, rong ajo an sitame chethang dutlo. 2020 aningkan le coronavirus kangdang phlup asonsi labangso alam ta ingdang phluplo. Lake ejangpi lovers. Labangso alam apot ejangpi kali atum abang aning ke-oi monduk monsang si do. It's just a fun fact. Kelun abang Timung pinang apotsi ejangpi lovers pukoklo. Jongsi neliphan le laso along kelun apor nangpi bo asonte, neli ke neli pai ta Rongpharpi pinang apot Tungjangpi lovers pusi lunpo. Jongsi neliphan le apor nangpite. Lapu kalilo komarli, chehang iyo nangnilo, chilun rep na. Nangtum le nangning thihak sitame padokokpo, athe ejangpi lovers alam si itum chethan pinang apot. Kachingthan nangle kroi changsai, ejangpi nangthan si nangkangvai. Neta ihut isi apor ke choklo, lahai ke lun alam lo. Ne kaningjeji pu, lahenlo ne kacharlidun a-college lo. Labangso a-college along pensi ne Bachelor of Arts ta ke-unlo. Bachelor of Arts si kaporhi pinak amat non anta bachelor lo. Labangso a-college amen ke Rangsina College. Laso a-college amen enponsi 2019 lapen 2022 aningkan kacharli pen BA ke-untang atum ajirpo jirpi do-an pen itum Umrongso apirthe along anta kejui damlo. Labangso kejui dam along neli thekret sita vlogs ta dole. Laso labangso a-video comment section along lapuson a-comment ta do, Umrangso kaliti, Umrongso pu nangji. Jong hele nangpudun sita pakeng kelo. Nangtum si kethek lon parke. So sorry. Here we are talking about ejangpi lovers, isn't it? Alangtum aphan ke-roast lapu ke kali dei. Just lake netum a-college lo punta kachepaklang dunchok. Ejangpo pen kaprek akur arisomar an ke ejangpi aphan si chingki-etlo bon. Kopisi pudun lang, athe alun si dokoklo, kepedok-i joike lo. Lapuson arul selam non, ejangpi an ke nangpharman lo. Ejangpi lover pu alun dokok pon hute la ejangpi atum cheso chetchet nang nang di ma lima. Ahok lo, cheso chetchot kali non ke, cheso pik kangjang an lo. La kacheso kecheng ta nang pensi kecheng. Ne an nangphan message nangkepi an ta nang reply pli. Laso a-ejangpi lovers alun dokok ma non ke ejangpi atum alom chepathe-idetlo. Facebook along ejangpi atum aphan message achu pita, jongsi nang reply nangji pu tangte, ejangpi lovers alun lapen ne photo story along bikok nangji pu. La ejangpi lover pu atum he. Ingtipi, Terangpi, Teronpi aphan message nangpilo de. Nangpi chitan ma. Puna homang ta hang chinilo bo. Lake, lake. Mo pen ne pulo ke. Jongsi ejangpi pen akaprek akur aphan le Facebook along message kepilo pu tangte aning kethilo. Jongsi komatne ejangpi le akaprek akur aphan message kepitang dolo pu tangte ladak ke message pilonglelo. Anuttin ta ejangpi lovers, ejangpi si nangji pu-et. Lapuson lo pu tangte ejangpi kalidet atum ke kopilo kamathapo ke. They will make a plan B. Latum ta ejangpo si longpon pon ke. Seta laso Philip piso ke chelong ne khel bonju. Ladak si pasi mutur le. La ejang atum aphan chingki atum he. Chingki lap di o, nephan ta nangbi pitha. Ejangpi lover alun nangklang ham le. Sop ta ejangpi lover saide lo. Longsung hoi pon. Nepei hausa, lasi nephan ta nangbi pitha. Ejangpo. Matha nangne Philip piso dopik lang hode. Nephan le nangni nangripi dang rong. Arloso le chingkiji te Ingtipi nangji. Ingtipi le chingki lote ahem ta plangvekji. Ingtipi ke Hemphu aso ning chibinon. Oh, pulote hala Ingtipi aphan bihek pen kapathe kapading apei apo atum ke ahem kangtui sining phokai phokai pu bolo ho. Lapuson akur le vangte hem plang unji, lapuson akur le vangte hem duk vokji pu kali ti komarli. Jongsi chepaduk lote plang unpo. Lapen bang lapuson arloso le van lote nang hem plang unpo pen nang vandet seta, lapen arloso le sakori do pusitame nang utilize thekthe pulo tangte plangplelo. Keplangji kalisi, kedotang akhei adat anta ha bang longle-et pule mako. Chini phri phri, theklong phri phri inut lunse akimi lata. Het. Chini phri phri, theklong phri phri inut lunse akimi, lunse chot kali lake lunsepi. Alang kaheloi pensi kelun. Kali lone kalang lone neta Jevis Teron a YouTube channel alongsi ketheklong, lasi neta karjuji. Halaso singer amen ke Bina Phangchopi pu kali ti, puleng Bina jo. Ihut isi apor do Karbi Assam Boy pu a YouTube channel. Nangtum ta nangning dolang bo. Anparke nangtumsi chinilo. Hello, hello, hello guys. Nephan nanglangver arnam atum ta kadokave sitame mesen lang bo, la nephi anat ke kopilo pulote lake an kecho adim. Amen abangke kopilo pulote la abangke Bajoi Hotel lo. Si non abangke arlo an damdelang lasi. Na ne aphrang ke hedi an hai hai he hotel along an choche mati, non abang mate cho-ingtung ret lo don marli atum. Non abangke he nangpachosi un-e pu jalo cho-ingtungpik achor-i thu ne. बंदी smart तो है, लेकिन उसकी आवाज में। Hat, rap ahok bon pu neke. Kali pu, lam neke char pachonat pu. Alangli kachemanji kangtung ke Alice Teronpi ason the. Sitame hongbarlo pu tangte ase avedet ti. Lasi aphrangsi video enpo, mo hem nanglilote ansi voice record po. Smart girl. Chodet lang pu jalo, non abangke hedi la ticket hai hai sitame endet lang pu jalo. Ticket abang enlo lake inut along 200, a kali a 250 pu jat he don marli atum bang ithom. Lasi pulo ke. Kemanji kangtung ke Alice Teronpi ason he. Sita mandetlo Sejal EXX. इसकी माँ मर गई। 3 दिन पहले मेरे इस दोस्त की माँ मर गई। ये घर में उदास बैठा था, तो मैंने सोचा इसको बर्गर किंग ले जाते हैं, कुछ खाएगा पिएगा, बाहर घूमेगा तो अच्छा लगेगा। लेकिन वहाँ भी ये उदास बैठा था, तो फिर मैंने इससे बोला, ठीक है छोड़ ना, आज से मेरी माँ आधी तेरी। Matsi Teronpi atum along lake phodun un-eretpo. Arjele punon, kethekle punon, phodun matsi un-elo. Now, let's discuss about some entertainment news. Ajir dingklui pen labangso video keklang. Kardom, kardom. Anuttin ta mesen lang di, non isi abirta nanglitum aphan nangthanji pu nelitum dak kedo lapen lo. Nelitum a-team, Ru Ra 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 team atum, ek ma aphan, mate 1 month aphan, nelitum Halloween adim si doji. Lake itum kadokave ta chinilo, Ru Ru Ra Ra a-team atum si nonke lam arjan akangthim kaselampo. Lasi labangso alam arjan along itum a-legendary actor Rajib Kro ta doji. Now, see, जरा दिखाओ इसको, मेरा क्या हो रहा है, मेरा हालत देखो। इसको, हालत देखो। I am cutting my hair. Okay. Nangli ningkan ko-an pen nangli chu kepading. Sita nonke chingthim nangkok di sir. Sita thio-e lang bo. Ru Ru Ra Ra Entertainment team along bang ko-an ma kedo, labang kedopo. Sitame alam arjan amen koson. According to the hashtag, it is Kangbo Aluti. Arpong angkak birta kelong ateng ke non kiri alam arjan ta kashooting abang tangkai kailo. Labangso alam arjan pining jet ke FC ka release pusi angthom chesik do sitame un-edetlo. Lasi labangso kiri pu alam arjan ke moning ajet ke YF ahutsi nang release penpo. Lasonsi makers atum kipu. Jongsi source ateng pen pulotangte pining non labangso achiklo along abang teaser theklong tahai. Ajat le pusita pini aphan ke la-an vetlo. Nang ta ningduklo, ne ta ningduklo. Lasi ajo kangting ingsam ong nang ta mekjang non, ne ta mekjangpo. That's all for today. I hope you guys enjoy it.